Azte khwa le shi khwa phung su chan duile kula ma se bidu ma ko na ne yu su ku du ma ne every day tinyu ba ma ko su tuong ne amule shi ma cha flang every morning ba ni tin ba ma ngong ne every morning tin nganye last week kula ma tina kwa nganye kula ma ti shina kwa ba ma ngong ne last week kula ma tina kwa next week ba ni la na ma tina kwa ba ma ngong ne la na ma ti shina kwa next week la na ma tina kwa last month kula ma ti haba kwa ba ma ngong ne last month kula ma ti haba kwa next month la na ma ti haba kwa ba ma ngong ne next month la na ma ti haba kwa je last year kula ma ti khukwa ne kuka ma ti khukwa ba ma ngong ne last year kula ma ti khukwa nganye kuka ma ti khukwa ba ma ngong amula namati khu bedwane ni next year oli bangong ne next year badani la namati khukwa oli bamango chetimar matsa yusudani last time kulamati jikwa last time kulamati jikwa next time la namati jikwa next time la namati jikwa chemuti khwa yusudani new year khu ishi bamangong ne nganye khushi bedwante ni new year oli bango ajiste khwa la nam ko le shima cha flani de shi follow ma ding ifle khwa